Selamat malam, kembali lagi bersama saya Indra Rohemi di acara Dunia dan Lain-Lain. Kali ini saya sedang berada di desa Sukamiskin, makanya orangnya pada nggak mau kaya. Kali ini saya tidak sendirian, saya ditemani oleh narasumber yang telah memahami keadaan tempat ini. Oke, silakan masuk, bawa Fajar. Yuk, Jar, udah lama kita nggak ketemu. Bisa dijelaskan apa aja kejadian aneh yang telah terjadi di desa ini? Ya, jadi di desa ini ada sebuah tempat semacam rumah yang dulunya dijadikan tempat pembantaian masyarakat pribumi oleh tentara Belanda. Jadi sering terdengar jeritan-jeritan anak kecil, sering juga ada perempuan nangis di pojokan ruangan. Baik, terima kasih Bapak Fajar atas informasi yang sudah diberikan. Silakan kembali. Ya, pemirsa, kali ini saya akan memanggil peserta uji nyali kita malam hari ini. Silakan untuk peserta pertama. Selamat malam Mas, dengan Mas siapa? Rodi, Dari mana? dari Sukabumi. Bagaimana, sudah siap untuk menjalani uji nyali malam hari ini? Siap. Baiklah pemirsa, kita akan menyaksikan parodi untuk uji nyali malam hari ini. Ya, sekarang gue lagi di, ini kata orang-orang sih gedung-gedung tua ya, tempat-tempat pembantaian gini nih. Warga-warga sini sering denger-denger jeritan, ya kayak teriak-teriakan gitu kan, cewek nangis lah gimana lah. Makanya gue penasaran banget ini nih, pengen uji nyali di sini nih. Iya kan ya, gue bingung tuh pengen ngomong apa ini, gila, duh, serem banget ini tempat. Duh, ya Allah. Buset, apaan itu dah? Anjir, apaan itu? Ini kamera mana? Ini kameranya anjir. Dulu, ada yang nangis aja nih. Ini gila beneran ini nih, beneran aduh. Gila. Ini beneran kameranya ini anjir. Ini mana wujudnya ya? Ada suaranya doang nih. Duh. Astagfirullah, ya Allah, Allahu Akbar. Dah lindungan jadi hamba-Mu ya Allah, Tuhan iman. Tepat dia. Aduh, hai. Kamera. Dua kali dia tuh. Tepat dia. Duh, kamera. Gila suaranya makin banyak ini nih. Aduh. Ya, kita bisa keluar dulu sebentar. Ya, Bapak Parodi bisa diceritakan apa aja tadi yang kejadian sehingga membuat Parodi melambaikan tangan ke kamera? Banyak sih yang kayak denger suara gitu kan, merinding ini apa ya, bulu-bulu leher gitu. Ya, baik Parodi. Ini kayak suara-suara anak kecil nangis lah, anak kecil lari-larian, cewek kayak manggil-manggil gitu, kayak merayu deh. Tapi Pak Rodi sempat melihat bayangan atau penampakan tidak? Ya anehnya sih nggak mau gitu, dia nggak mau nampakin gitu, malu kali ya. Baiklah Pak Rodi, kami nyatakan Pak Rodi gagal dalam uji nyali kali ini. Tapi kami cukup mengapresiasi keberanian Pak Rodi. Saya juga udah puas kok, percaya ya. Ya, baiklah pemirsa, cukup sekian dari kami malam ini di acara Dunia dan Lain-Lain. Selamat bertemu kembali di acara berikutnya.